Sawlpa. Lungdam ung ei, Zingsawlpa nong muak ung ei. Maw Sia Lian? Sawlpa. Lungdam ung ei, Zingsawlpa nong muak ung ei. Lungdam ung ei. Tuni a kong dot nop uh bel, nang thu tawh kisai maw. Tu ciang dong i nang i bo ah, nang i nuntakna sungah na kalsuan zia tawh kisai a masa pen in nang dong nuam ing na. Tu laitak bang teng sepsa nei a? Ka nasep lian pen bel pastor hi na, tu laitak Tedim gam Presbyterian pawlpi ah, Tedim Synod ah Executive Secretary sem ing. Tua ciang ZYA ah cini Secretary, Tedim Post ah Editor. Oh. Tuna i nang i nasepna tawh kisai mata, ZYA sungah na kihelna tawh kisai themkhat hong dong nuam ing na. ZYA nang bangci lut a, bang kum a lut cih khat nong kigen thei dia? Ai, lungdam ei, tua zong a lunglut huaipi khat ci dia pai a. Kei a dingin a lunglut huaipi khat hong suak. Ina, a diakin a 13, 14, tua census khawng hong om ding ciangin a Zomi vai nakpi takin kigen. In Tedim khuapi ah GZA khawmpi kibawl. Tua Zomi min tawh kipawlna khat kul hi cih lunggulhna lian nawi mipi sungah maw. Tua ciangin a Zosuan Tuilai khawmpi zong kibawl in a, a Zomi min nget tawh tua khawng om ding cih kinak gen, kei zong nak gen in. Tua teng le census khawng hong om ciangin a nasep ding tam ci ni. Tua teng tawh ZYA din loh phamawh a ci uh ciangin a meeting kitu in a, tua lai-ah ka pai khop uh leh makai kiseh pah ni cin, nang zong nak gen nai teh secretary sepsak mai ve hong ci uh ciangin a, ka biakna tawh hi ci ngaihsut teh kakkak in, a mipi thangah na ding hi le ciang na mang in, 2014 a kitel khat ciangin a Tedim khuapi a ding a secretary ding a a na mang hi ing. Tua lai-ah bel hong gen lai pak leng tua ZYA pianna thu maw. Sakollam Social Society ci uh in a, S. Tong Long ci uh in, Sakollam khangno, LKK, Loibol khangno kipawlna ci, tua ciang Leilum Youth Association ci uh in a, Leilum khangno kipawlna, tua ciangin a Zozun Group ci uh in a, Tedim khuapi sunga om siamsin lui honkhat ci ni, a uk teng honkhat in, tua teng kipawl a, tua ZYA hong puankhia uh hi. In tua lai biakna lam pan zong tha na pia zel ka ciang uh a, kei hong man uh in na mang suak in, tua teng tu tu dong secretary a na sem to suak suak in ka lutna dan maw. Tua nang sepna pen Tedim a dinga ZYA secretary ci leng maw. Tua sunga ZYA min tawh Tedim a dinga nang na sepna a lianpi, i mipite zong, en zong i muh theih ding bang khawng ai tam nong gen thei ding? Lungdam ei, tua ZYA din tak ciangin a bang teng sem ding i cih takteh, GZA in ahi zong, tuate a Zomi vai limlim sawltang zang ding a ready ding i pongkhot maw, khangnote maw khat. Biakna lam pan a siapite in zong sawl nop ahi zong a tangzang khutzat hi ding cih. Ina, tuate a diakin a media, Tedim khuapi bulphuh a news maw, bangmah om ngiat lo. News om sunsun Kawl lai, Myanmar Alin le Cimong ci dia bia maw, tua hin i mipi a tamzaw in laisim lo. Ai ciang bang bai zongin a i mipi in laisim theih nadingin a Tedim Post bawl ni, Tedim bulphuh. Tua le hi Tedim Post pen a ZYA tawh. ZYA sep, ZYA na sep. In tua hi na, tua ZYA na Tedim Post hauh ni ci. In tua kalsim a bawl. Tuate a nihna ah sisan, sisan kisamte, sisan zonpih cih dan. Tua le i, tua lak pan nang i lungkimna pen mata hoih pen ei na cih bang ai tam? Tua gen to lai leng tua post i bawl pen hoih in, ai hang la a haksatna zel a bel, a funding haksa zel maw. I mipite pen sum ngen ding hi leng laisim lo ding uh hi mai. A mawkna i piak zawh zahzah a sim ding uh hi bek mai. Cih dan ding uh hi. Tua ahi zongin a ka lungkim tua lai kihong maw khat. Tua ciangin a 15 kum nakpi taka dong kituak. Dong tuah tak ciangin a ZYA pen a pangpi hong suak bilbel thei ci ni. Biakna sung le Tedim Town Women Fellowship ci un tuate khawng tawh ahi zong veng lam teng le khua lam a ZYA te i ta le kumpi tawh ahi zong kipang khawm thei in nakpi takin a dong tuak thei uh na ngim khol lo pi in ci ni. A kul a om a le ready hi ding ci a ngaihsut mah bang a ZYA bel dong tuah sung zong nakpi taka ma pang kha suak in kigim mahmah, koma peuh kigim mahmah takin a yang lungkim huai sa ing. I kikep, i kihuai dan, i kidon dante zong ka lungkim mahmah. Tedim khuapi sung bang hi leh nupite bangin va tangko in a puan kisam ei, ci ciangin a ka gente vongmualte a ding bang le a silh zawh zawh loh nawn loh zah ding phel ding uh puan tung nei nai ci na. In tua hong, tua ciang hong gen lai leng, ZYA nasepna ah Australia pan a Planet Seekers i cihte Sia Go Nang makaihna tawh maw, Tedim ah hong pai ding a cih takte a inntek tangzang ding a ZYA mang bulphuh uh e. Zindo a kipan zindawn vai khempeuh. In tua Tedim khuasung in a Mangla Praise and Worship kisin in a ZYA makaih hi dih zen ahi ve. In a Tedim khuasung khangnote in Mangla pahtawina patna la sin ziahziah sa ziahziah in Planet Seekers te hong pai taktak ciang a khuanawl a tuzu bai kidawn in a nasia lua hi mai tua khat. Khanlawhna khat maw, biakna lam, biakna siapite sawltak a ZYA om thei hi nong ahi ve, seisai ah cani. Pawl nam kim kihelna maw. Tuate gen to leuleu leng David lah Siama Zen Dawt Mangte, Zomi nupite sung pan a pawl khat thusuak hong neih uh ciang, Siama David lah tawh crusade bawl ning cih ciang a inntek ding pawlpi khat kia hi thei lo. Tua ciang a Tedim a siapi teng khawng mah in a ZYA hong tan uh dih un ci leuleu in, kitan uh leuleu in a David lah crusade kibawl a ZYA bawl ahi lo hang. Tedim Christian Fellowship min tawh maw, tua lai tan uh sem in a i kum zah in, Khup Topa kum zah in hallpi bang David lah in a muh theih lam a bang teng 200 bang huh in, kha lam hi ta leh leitung thupha cin i tu lai pau leh a sum tang bang a zong teng 200 bang na na pia pah in, i Khup Topa kum zah hall bang a kilam kik suak ci dan khawng ah ka lungkim mahmah cin i siapite nung kizui thei mah. Tua leh ZYA pen i lawmte tung pan hi ta leh Facebook khawng pan a, tu laitak a i nak zat mahmah Facebook khawng pan nung kiza zel in a, ZYA pen khangno kipawlna hi napi in a uam vive cih khat kigen nang e, tu na bangci mu a, no ei Tedim a ding ZYA te le no a kum bangzah ciangciang tanna na nei maw? Tua pen zong a lunglut huai khat hi mah ei. A kum kiciangtan lo ahi ve. Tua hi na i gam pen galkap ukna nuai zong sawt a om luat man zong hi thei in, tua kum 20 gualgualte khawng hi leh la amau la kimuang ngam nai lo, i kumpi lamte zong i nu i pate hong muh dan a la naupang ci pong mawk hang in. I kei bang tun kum 39 hi na, ka lawm teng bang kei gual vive. U ka cih bang, ka president pau bang U Gigin cih na, u ci veng in maw. Tua i sang u zawite 40 kheng ngel hi ve. 40 gual hin. Ka hi ci ngaihsut teh bel i gam dinmun i hong piak loh man ai tam, ki-upa piansa ing tua hin. Numei i zatna le khangno kum tawm maw, khangno i cih tak ciang a 40, 20 le 30 kikal tam zaw hamtang le bang bel kei bang ka deih dan hi na hiang. A bang hang hiam kei zong theih tuan keng in. Kum 40 gual vive kihi mawk mai tua a makai teng maw. Tua nang i muhna hoih na sa zaw a bangci, mailam hun a bangci pattah ding nang i na sawm le. Tedim dinmun pan bang bel tua i dinmun a beisa ciang a tua bel a hoih hi phot a kipan cil hi ciang maw. Tun kitelkikna bawl ding in a tun kum ning cing ta hi ciang a in tua lai a numei le khangno kum tawm cin i den a ka cih mah bang 20 le cih ciang peuhmah hong kilim hel leu tua hi le dam hang siam dingin hong hangsan ding cin i. Kuaman hong lausak ma khangnote kilau mawk e, panmun leadership role cin i tua kilen ngam lo mawk e khangthakte maw. Tua ciang a zong letsak zong kisawm lo hiam mipi in maw. Tua khat tua pen tua kitel thak le tua hong kikhel in om e tampi maw. Kilau na cih ciang koi dan? Panmun la ngam lo sa kei ve khangnote in maw. Tel ding hi leng zong kei naupang lai ing cih pau lap hi den in. Tua pen galkap ki-ukna hoih lo in a hong guat hi inteh ci. A cik ciang muan hoih tuan ding tua le kei ngaihsutna maw. Kum 20 pha ta in a naupang lai ing cih bel hi kei bang khangthakte ding deih nawn lo e. A cing ding teng pumpi taksa ahi zong tua ciang a ngaihsutna ahi zong a cing ta in. Tua le tua nang tun mang tua dan na gen ciang a lawmte pawlkhat in kum 20 kim a deih om le no tu sung a buaina bel om kei te maw. Amah i kitel nai cih bel a tamzaw deih nai ciang a, a telte in a tampi na cih leh tua hi ziau mai lo dia. A na sin hun lai dan a ama deih lohte bek a ci teltal khawng bang bel ken biakna sung nangawn a tua bel a deih nawn lo. Khang kipawlnate zong a deih ngiat lo in a tamzaw in a hoihsak pen ci din. Hong kicih le zong en mang ngam ding e. Kei bang tua secretary sem in hong ci uh ciang a biakna sia kai lam phawk gige kai ve zong kilawm sa lian lo e. a secretary pi lian ding a maw. Advisor cih khong i leh bel hoih sa. Ahi hang amah hong cih tentan ciang a tua i leh, thangah nading ahi leh, i gam hoih nading ahi leh ci a. A thumang a kinei kai ve. Thumang, thumanna thupi ci. Hello, sun pha maw sia le.